Ah! Iye do. Uwa ya. Iya e. Iye do. Ọga wa nọ. Kuyọ. Ọmọ ẹdẹ ọ gha khuọ ọkpa ghi kẹ, ma de te a sẹtin wa do rhie ẹvbo ota nọ. Ota na, wa de. A de nian. Ọnii nọ te wa gha mwẹ orhiọn, ma de ya te do dẹgbe mu igho ni ye akhara sa do a ye ko. Tell me anything. Tell me anything. Ini wa mu yi. Ya do mu 50. 50,000. I will make it 100,000. I will make it 100,000. Iye do. Ọmọ Edo a rrie owa, wa ke dẹ. Okay. Wẹ gbe a de wa kota o. Iye do. Eo, eo, sẹ mwẹ ne imẹ ru na. Emwi ne I ru ya mu ẹbọ ru na, mẹ ya ru. Ẹ sẹ tudu eki. Ukpọn ukpọn, ibata ibata. Eskin, eskin. Uwẹ i ru ẹre yi na. Sẹ mwẹ, igho esa lo. Levba sẹ evba, imẹ ma mọ miẹn igho nẹ, a o gban nọ mwẹ. Ya ba mọ miẹn nene igho, ọ wa khian gie ẹghẹ ye ọmọ obọ. Imẹ miẹn agbọn ne I ya ru. Imẹ ke mọ miẹn nene igho, I sẹtin wẹ, ah, ne I mọ miẹn igho na o, ne I ya dẹ esilifan. Ọnii emwi ne ọ ya mwẹ ya mu miẹn igho ni. Sokpan ọkpa ne igho ni a wa sẹ ọmọ obọ nẹ, ẹ ghi winna esilifan ghi je. Igho esa lo yeye, iran gele bu ẹghẹ igho ghẹ azẹ nọ. Igho, igho emwi kẹkan, ọ mwẹ ne ọ lele igho khian. Agbẹrẹ igho. Rhunmwuda 5,000 uwẹ mwẹ mẹ na, ẹ te imẹ ghi nọ ni. Mẹ jọ ni ne uwẹ nẹ. Ha? Mẹ ghi ẹtin si ọni. Uja mẹ nẹ. Ma bẹghe. A i vbe ji igho mẹ nẹ si ẹzọ. Ah! Osanobua. Osanobua, ọ sẹ mwẹ i vbe ji igho ni mẹ ne miẹn na si ẹzọ ye uwẹ. Ah! Ghe ọtẹn mwẹ ni mu a rrie ẹvbo ebo ne ọ mianmian mwẹ. Ini igho 5,000 naira, iyẹn ọghe ma sẹ 100 euro vbe ẹvbo ebo. Ghe ọtẹn mwẹ ni rhie iyobọ na ne ọ mianmian mwẹ. De vbe ya mu miẹn igho ba. Sister. Ebu. Mẹ dẹ. Ya mu. Ami gbele ta. La yo no suẹn so dẹ. Ọfiẹ mẹ rẹ, u nọ suẹn. Wa ye, wa ye suẹn. Ọmọ wa va vbe ru owa. Miẹn dẹ. Ha, ẹ o. Ọ wọ ọwọ na. A dobọ miẹn ẹghẹ ebo ne ọ mu wẹ gbe. Ẹ o, mudia, mudia. Imẹ guan sin, irẹn ghẹ emwi igho ne ọ kẹkẹ ne ọ gbe mwẹ gbe, but fine, I vbe mwẹ wẹn. Irẹn ru gbin, gbin vbe uwa wẹ na ba. U ma tama mwẹ ghẹ wa wẹ construction, or maybe te owu wa ghi khara. I na wẹ wẹ yu gbigbi. Ẹ o, obi a tama imẹ wẹ, ne ima ke wa rre iyoko wa ma sin. I ya mu uwa ọtuẹn ne kherhe, iran wa ru owa. Ita! I na wa gudo ya ọdafẹn ba. Ẹ o, mudia o. Erha vbe ijuẹ ke wu irẹn ghẹ ukpo ọkpa wa lovbiẹ ji vbe owa na. Ọnii ye ma ghe ukpo ne erha na wa vbe a lẹ gbo a, e ya mu uwa ọtuẹn wa vbe je. Ah! Mẹ ne ọ bọ rre igho ma sẹ, I sẹtin zin ọna. Awa, God forbid. Iye. Avbe ne ọ tọmọ te iye. Ẹ o wa uwẹ isẹ na. Uwẹ ru owa nene egbe kẹ nọ gbe gigigigi, wa wẹ sẹ ra. Emwi ne ọ vbe sẹ, emwi ne ọ vbe sẹ, ne ima keri ba, ne ima keri ba ẹsin, ima ma ẹse ba na ma gbe sẹ wan na wa ne ima ya tẹ ni igho. Iran wẹ ọtuẹn ru owa ne mẹ kere. Do gbe, do, okay, 1 hour 30 minutes ọ i khian na na, ọtuẹn na vbe dẹ gbe suẹ. U ma bẹghe te ọtuẹn ghi guọghọ owẹ. Eki ya mu kpọlọ gbe ne ọtuẹn, emwa vbe ne ima je, ọ vbe wo ke a da sẹtin mu ẹn na ghẹ eghe. U ma bẹghe ne ọtuẹn ghi je, ọ ghi dọn dọn dọn. Ọni sẹ. Ọni sẹ, ẹ do mu ọtẹn mwẹ rhie mwẹ obọ, ẹ do mu ẹre la wo wo. Ah, ah, mi na mu emwi na yi. La du, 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 guan, are wa. Ta ina wo ivan vbe ya na nẹ, u do wẹ ni a rrie ogba ma. Nẹ o na rre ogu wa siẹ. Ya je owa, akẹtẹ mwẹ kherhe, a rrie owa, a rrie owa. A rrie owa, ẹ ti talọ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Mẹ a vbe miẹn, do wẹ a vbe miẹn ọmwa vbene ọ vbe lele wẹ vbe ọse vbe ẹvbo na. Ugbugba mẹ o ne iran ya wu uwa. Mẹ wa kherhe sẹ ne ẹre uwa vbe iye uwa wu. Wa mẹ mẹ ọkpa ye vbe, ye vbe din, vbe die owu uwa. Ọ ma gbe egbe sẹ ne a re otọ kẹkan wa gha ye. Wẹ ọse mwẹ de o. U mẹ ghe te ẹmwata khian ghẹ, ọtuẹn ne kherhe ọ ye ra vbe iye ya rhie post vbo. Oghe ni khin. Oghe nọ. Oghe ni khin. Wa gualọ mwẹ. Ẹko i ladian nẹ, wa gualọ mwẹ. Ẹghẹ ni ẹko i ladian nẹ, ọ i gha rẹn mwẹ ọmọ nẹ. A wẹ ne a ya gualọ iyamu, a ghi miẹn iyamu. Ọmwa ne ọ ghi rẹn ẹvbo ne ọ ke ra ise vbe a wọ ghi rhie 10 years ne iyamu ghi ya wu. Ma họn nẹ, wọ ye re. Ẹ iye! Orhuan spirit. Ọma! Gie ọtuẹn mu ẹko ne spirit. Ọ gha mu nẹ, ọ gha mu nẹ. Owẹ nene 5000 ni rhie abi. Laki uda nọ rhie owa, ekhue mu vbiẹ. Okhuakhua o, okhuakhua re. Ewe. Sister Rede. Wa ye. Ya miẹn ọse mwẹ wọn baba. Ọse wẹ. Ọse wẹ ne u khian rre. Iya, ọse mwẹ ya wẹ ya. Wẹ ọse mwẹ ya. Wa ta gele na ọse wẹ ya hẹn. Sikẹre. Hey. Emwi ọgbo ya. Wa fian wọ bọ ginẹ kpo wẹ a. Kie ghẹ mẹ. Kojo. Eke odọ nẹ ne ọse wẹ ne u rre, wa ma vbe la moto a khian. Ọ wọn emwa na nọ. Igho ne ọse mwẹ rhie mẹ dẹ inu, emwi a rhie gie na. Enene ọse wẹ ni khama ne ọ do miẹn mwẹ, wọ gu emwi. Rhunmwuda uwẹ ọ ghi miẹn ma kẹ ne uwẹ rhie igho na rrie. Ne ọ do miẹn mwẹ, a khian. Sẹ ma like unu, mẹ ma like, igue ọgọ ma dẹ, ma like. Wẹ ọ ghi miẹn ma kẹ ne uwẹ rrie. Wa vbe rhie gie ọviọnmwa. Wa rhie gie rhunmwuda iyobọ ne ọ rre ọfiotọ ẹre nọ. Ọ wa iwinna. Wa. Wa, wa nọ si mwẹ. Pastor. Ah, ah, Iyamu. Ah, ah. Mẹ hẹ owẹ vbe owa wẹ sin. Wa do yo ẹre vbe ye ke owa. Vbọ sẹ ne u ma na rrie owa sin? I khẹ wẹ owa sin. I khẹ wẹ vbe owa sin, ẹdẹ ya gbe sin owa wẹ je tota ye ovbi aga nọ rre alọ. Wa wo owa mwẹ, imẹ egbe ebe na tu wẹ. Wa i gualọ khian owa mwẹ. Mẹ ne wa kpa vbe ovbi, ọ ma kẹ mwẹ ya ya ye owẹ vbe owa, I na bu wẹ a rrie owa. I mẹ emwi ne ọ ghi ya mwẹ gualọ wẹ. Ya rrie owa. Iyamu. Ama Esther. Ya wẹ igie wa vbe gie, ọ ma funny at all. Iran test mwẹ vbe ẹvbo na, ẹ o mudia o. Ba mwẹ ọtian miẹn ẹdẹ ne kherhe ni, ẹ i ya mu na reject mẹ. No, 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 I don't want to think that. Hey! Ẹ o, amẹ ne imẹ si, ẹ vbe ọkhan ni da yi like honey in the rain. Hey! Ah. Samẹde. Iyamu. Wa gualọ owa mwẹ. I te do miẹn wẹ, ma ru wẹ na wẹ ne tota yi. Do miẹn mẹ. Ẹ o Samẹde, ọkpẹ ni ka khama wẹ, ẹ gbe la owa mwẹ. Ẹ gha la owa na, I ma ru owa na, I gha la owa. Rhunmwuda, emwa iran miẹn ma, miẹn ma ba ya ọghẹ, ma na eva gba je. Amẹ ne uwẹ ya ta gu wẹ ma ọni, ma miẹn mẹ eva vbe ẹvbo. Ne ọ de na miẹn bad news mẹ. E bad news khin. I ma understand. Ya bad news. La, gẹ, gẹ, gẹ. Iyamu la, I ma understand. Ah, ah. Vbene a kue play hard to get. A ye ẹzọtọ ma kue, a ye ikuta ma kue. Ghe, u ma na zọ mwẹ sẹ vbe ẹvbo na. Uwa ẹwẹ, vbene u ya rre, u khian ya kpa. I ma understand. By force nọ. A de by force. E by force nọ. Ọ mẹ ye khe by force vbe wẹ. Ne ima na rhie ọgọkọ gba rre do gbe yu ọhun ghe, ọ ma fi ekia ye ọmọ wẹ ghe by force. Nọ ni ọ sẹ ne ọ ma na khe by force. I khama wẹ nẹ, wa gbe la owa na, wa gbe la owa na. Wa yo mu mẹ. Ọ gu wẹ ghe owa na ba mwẹ na na ba dọ nọ, u na do la o. Irẹn emwa ne iran levba sẹ evba ne iran na do wu Izeki last year, iran rhie nọmba mwẹ, e nọmba ghi iran mẹ in case of scarcity. I sẹtin wa call treasurer vbe Ẹdo na, do tama ẹn ghe igbo do a si do. Ghe, I mwẹ emwi ne a khama wẹ. Osa wẹ sẹ wo ma ki. A i la water lọ gbe ne na wẹ vbe na vbe wẹ gbe. Osa wẹ sẹ ma ki iro ne ọ ma la owa na. Dẹrriọ, a ma Osa ju ẹ, ya ju, ẹ ya ju. Ki iro ni, iro na hian. Ẹdẹ, ọre gele vbe ki iro. otọ nẹ. A nene urogho. Ọ yan mwẹ la owa na vbe biẹ. Ije Osanobua, ẹo, poverty go nẹ gbe o nẹ. Wa owa iwinna ne ọ mu wẹ. Ma da die rre dọ na gbe. Geke ne ọ khui, odẹ gua rhuọn kpa, eke ne ọ ma khui, vbe ọ gua rhuọn 100 ọ zuọ. Ọtiẹn mẹ dẹ ọshakẹ, mẹ rhie owa ni na, mẹ a ya lighi odọ, ni ko dọ gbẹre. Mọ tie wẹ, rhunmwuda, u sẹtin a mwẹ ọse ne I ye, ne uwa sẹ ọgha da hin eva mẹ ne uwa la vbọ. Ọtuẹn vbe uwẹ rria okotọ vbe egbe. Ọ khian kuẹghẹ, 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 kuẹghẹ ne ọ khian na, ke iyẹn ke iyamu, iran ka sẹ egbobọ yo, sẹ egbobọ rre, eke ne u na miẹn ẹvbo, evba wa na miẹn iyamu, iyamu mẹ miẹn evbare, ẹvbo ọ ghi rhie giẹ, iran gha, wẹ rria osotọ vbe egbe. Imẹ miẹn avbe iye mwẹ, mẹ a wa kpa vbe owa, emwi ma rẹn ne I gualọ khian. Ẹyẹ ko gbe jọ vbe iye mwẹ, mẹ na ya. Igbe ne I tama ruẹ rhunmwuda, vbene iyamu ni jo, orhiọn mwẹ, orhiọn mwẹ deceive mwẹ, levba sẹ evba, orhiọn mwẹ tama mwẹ ghẹ, spirit ẹ i iyamu ni wu. Ne do miẹn dọkpa, ọ do rhie ọtuẹn kpa. Ọmwa ne usun sẹ lele ujugbo jogo na, dọmwa ne u ya koko, ọtuẹn nọ. Uwa ye kherhe kherhe vbe erha vbe iye gu sia ẹre. Wa hin tama erha vbe iye wa gu ghẹ okpọmọ ọkpa ne iran gu sia rrie nuẹn, u ma sẹtin gba ọda ẹre. Ne wẹ ne I do tama ruẹ, rhunmwuda mẹ zẹ vbe guan guan guan, zẹ gbiguma gbiguma. Iran ma rhie ye ẹzọta ye ikuta, a ma miẹn ne ọ rhie. Ne wẹ ne I vbe do a sẹtin vbe guan guan. Uwẹ sẹ ọse mwẹ, uwẹ sẹ kakabọ, egbe ya deba ruẹ. Mẹ a sẹ baba ya gbe. Uwẹ vbene egbe wọ mẹ, eh? I wa li eva guan miẹn tẹ mwẹ rre. Gue guan, de te a na khuiẹ ye owa, ne u khuiẹ ye owa, tama iyamu ne ghi la uwu uwa. Tama ne ghi la uwu uwa, tama ghe eke ne ọ na miẹn ọtuẹn ne ọ de yo a. Rhunmwuda, vbe eke ne a na miẹn ighẹ ọ wa la ẹvbo na, ne a na ya rhie ovbi amimi vberriọ ni, ọ kẹkẹ ne uwẹ ke suẹn aro ẹghẹ, ọ mwẹ plan. Wẹ ne I do tama ruẹ, ne u do tie mwẹ ọse dan vbe odaro. Uwẹ sese mwẹ. Dobọ ma, dobọ, dobọ erha ẹdẹ ni a khian. Ene ya khuẹn ni na ye evbu, evbu. Ewu, sister. Emwi te wẹ ba wẹ emwi ya mu. Emwi ya fẹfẹ ne I ya mu tama ruẹ. I miẹn otọ ẹre nọ. Vbe ọ rre emwi ne ọ tama mwẹ, do otọ ne u ya gualọ ne u miẹn. Emwi ya ne ọ tama ruẹ wẹ vbene iran ya kpe iran, erriọ iran wọ nọ na, erriọ iran wọ nọ. Oghe. I ya mu ta. A tama ruẹ, vbọ na rẹn ni? Te ne ọ da ne ọ tama mwẹ. Imẹ tama uwa na wẹ oghe nọ. Oghe ẹre ya khin. Ma rẹn ni ye, eba ya mu ẹre ma na, ẹ to oghe. Ẹ to oghe. Wẹ wa gba ẹsẹ nẹ vberriọ, ovbi erha vbe iyuẹ nọ, ne u na rẹn wẹ ẹ to oghe. Sister, ẹ to oghe. A i tama uwẹ na. Ọ ma ni shock wẹ ne ọ tama mwẹ. Osamẹdẹ ọ khama mwẹ. Ọ wẹ irẹn ya nọ otọ ẹre nẹ. Ọ wẹ oghe, ọmọ oghe na gbọnnọ emwi, ọ wẹ ya mu. Osamẹdẹ ọ gu uwẹ guan. Ẹ gu imẹ yan wẹ o. Osamẹdẹ gu uwẹ guan, ọ wẹ wa yayi na wa timo, wa rhie gba yọ, oghe nọ, oghe nọ. Wẹ ma emwi ne Osamẹdẹ ye. Ha. Enu na wẹ ọmwa ne Osamẹdẹ ghi lẹ ẹvbo na. Osamẹdẹ na vbe tama unu na vbe rhie, na vbe yayi. Lahọ. Ah, ah. Vbene irẹn ya ta ẹtẹn nẹ, ọ ye na miẹn wẹ a ru irẹn wa suẹ. A vbe gie Osamẹdẹ ma wẹ. Ne I ke tama wẹ, u ru ẹmwẹ gbe Osamẹdẹ na mu lele khian. U ru ẹmwẹ vbe egbe ẹre. Ọ ke ya kọfi wẹ. Ha. Ọmwa ne wa vbe rhie ma dẹdẹdẹ gbe, ọ họn do mu unu ya vbe obọ wẹ. Ọ ma dẹrẹ ta, ẹ ma ghi ọmwa ne imẹ gha yayi na nian, ọnii eni ne wa ta wẹ na, igbe wa wu ẹre. Isa, uwẹ ye ti bẹghe mẹ dan ni viọ obọ viọ owẹ khuẹ. Uwẹ. Ah, ọ mwẹ ẹsi nọ. Emwi iran ne ọ tama mwẹ ẹmwata nọ, ẹ to ghe. Iyọn nẹ ma dan. Olunu, unu wẹ gha de tatatata. Iyọn nẹ. Te wa vbe je ne Osamẹdẹ tama ẹre ne banban, ọnii sẹ. Igho ni ke nọ wẹ. Vbene imẹ ta sin wẹ rẹn, ne I ke guan si wa, wa vbe ghe kọnkpa, ọ vbe miẹn, wa vbe ghe kọnkpa, ọ vbe miẹn vbe. Ah, ah, ẹmwẹ ta sin, u ma guan yọ. Vbọ sunu? De nọ vbọ sunu? Igho fo nẹ vbe obọ mwẹ nian. Ha? Okay, abeg. Igho fo nẹ vbe obọ, mẹ ọkpa I wa rhie igho wẹ fo, wẹ ma wẹ money lender wẹ. Mẹ ọkpa ne wa borrow igho, igho na wa fo vbe obọ. Imẹ reserve, emwa rre wẹ iran do borrow igho, mẹ a rhie ekhọe wẹ rhunmwuda wẹ a do borrow. I gha rherhe asa na, ẹ te gha rherhe asa. Ọ siẹ na. Gha rherhe, cash in hand mẹ gha ta. Ẹ, na je, ẹ tọ gu mẹ mu unu ẹwe gbe nian, ya mu unu ẹwe gbe. Na miẹn ọ ma rhie rhie. Ẹmwata nọ, ke na na rhie, na na rhie yọ, vbene ọ je. Igho ghi rrọọ nian. Ẹ ghi rrọọ. Ai. Uwẹ i wa useless vberriọ na nọ. And imẹ a te do ye rhie 50,000. Abeg, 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 abeg. Dede gu mwẹ guan vberriọ. Iran te do ye. Igho ghi rrọọ, igho fo nẹ. Nene ọ gia abeg, abeg, I ma sa wa vbe ghe mwẹ vbe zọ. Denu ya sa. Wa sa yi. De emwi ne I ma ya sa. Gbe ba vbe igho mẹ yan hara nọ wan vbe uzuọ. Ẹro miẹn mwẹ. Ẹro miẹn mwẹ. Ẹro miẹn mwẹ. Abeg, abeg, abeg. Na miẹn ghe ọ ma rhie rhie unu, ọ na so, baby, ride me ada, ride me ada. Stand up for fan. Do as if say you wan clear something. Ọ ma rhie rhie. Mẹ ya ghe ti ghi mẹ a fua. Mẹ ya ghe ti ghi mẹ a fua. Ọ fo wa ro tọ kẹta. Iran ghe ti ghi mẹ a fua. Look at we money lender, wa fian gbọ, u vbe ro tọ. Gia vbe a lend uwẹ. Kọjọ ọ ke mu lace yan lace, different, different color, color rara ya. Ẹ dẹdẹ ro miẹn mwẹ, rhunmwuda ẹghẹ ọmọ ẹgbọn kan mwẹ na. Gẹ, emwi lele ẹvbo na, ọ ru rhọkpa ghe rri ima vbe wẹ koko wẹ ni ọdọ amwẹ. Ugbẹn owiẹ avan ota iran ya gbo. Ẹvbo mẹ ya miẹn igho mẹ werriegbe ẹre na. Emọ mọ hara nọ, ọ ma vavu. Ọ ma vavu a? Abi ma ru? Ene kia ghẹ je na ẹki ẹsin. Wa ru, wa ru, u rerere. Vbene iye ni ya ye ya sasa, ọ ye ta ghẹ igho ghi, u useless nẹ na. 100,000, ọ ni mẹ useless. Igho ghi rọ, ọ ghi useless na. Ya gualọ way forward, wẹ igho mẹ borrow. Samẹde. Gualọ ọmwa ne ọ i vbe mwẹ uhunmwu. Ọna wẹ tama mẹ Samẹde. A yan vbe odọ. Ha! Gbinẹ. Gbinẹ. Sister, ya ti gu ẹguan, tie mẹ na, ya gu. Ọ mẹ ti gu mwẹ guan na, do tota. Abẹ mwẹ. Mama na wa wa owiẹ nẹ na. Mama nọ yi yọ. Sister, iwe ni I miẹn wẹ. Vbene u ya zaro, vbene u ya ru, emwi ne ọ rhirhi kan mwẹ vbe odẹ ya mẹ. Iwe ni I miẹn wẹ, a do mwẹ emwi ne ọ ru wẹ ra, ne imẹ ru wẹ. Rhunmwuda wẹ mu owa ima eva, wa wa rẹn mu ẹre na rẹn mwẹ. U la vbe owo, ne u ya bọe ra, u vbe ya gbe imẹ. Erha ima ka ye, u te yo ẹmwẹ mwẹ na, I wa ye na, I ko mu aro lẹ nuẹn. Ẹo, sister. I mu owẹ ye, ọtẹn mwẹ ne kherhe ẹre u khin. I ru ẹmwẹ wẹ vbene a wẹ vbe ọtẹn. Eh? De baba vbe iye ya wẹ ne ọ kpa vbe emwi ọgba ruẹ. Wẹ khian te wa vbe do wan gie ikpa ni vbe do ba expenses ni mẹ vbe zẹ vbe ẹdian. Ha? Emwi ya fẹfẹ ni I zẹ, igho, evbare o, ni lo nuẹn, ẹ da mwẹ. Sokpan ọvbokhan okpia ni, I ma he te ẹre, I mu wẹ yeye, I i te mu ihọ ghẹ do ba nọ na. Irẹn u ghe te ọ lo rhian ghẹ, ẹ, u emwi rhọkpa. Emwi ne ọ ye imẹ tuẹn rẹn. Ọ wẹ te family rre irẹn, I ghe te iran khuọnmwi ogbugbu, iran te gbe iwan, ẹ irẹn do ya lẹ ye ẹvbo na na. Ọ wẹ te irẹn rre emwa na na, irẹn lẹre, rhunmwuda iran gualọ irẹn, iran ọni iran gbe iwan. Sala wowo, ọ sẹ ne I na tuẹn rẹn. Ọ rre emwa na na, ẹ vbe emwi erha mwẹ vbe uye, ẹ mọ sẹ, mẹ ọkpa na vbe sẹ owa ẹre. Lahọ. Ẹo, I mu owẹ zẹ vbene I tama. I mu owẹ ọmọ Osanobua ẹre, ha? Evbare ni, ne imẹ na ya strong, odẹ vbene I ya hustle ẹre. Vbene I ya wẹ, I ya winna ne emwa, iran vbe do rhie igho mẹ, I do ya gba ọghe wẹ. Wa do mu agikpa ni ba ẹmwẹ vberriọ ye ẹre nian. Agikpa vbe ẹtu unu. A fian ne ọmwa fo, a ma ye vbe fian ne ọmwa, ọ ye vbe fo. Eke mẹ na miẹn ẹre, ọ vbe miẹn ẹre la wowo. Irẹn ru mẹ hẹ si lahọ, sister. Irẹn ni, irẹn nẹ vbo. Irẹn sister, a deghẹ uwẹ wẹ nẹ. Irẹn wẹ, wẹ sẹ. I ya viọ ukpọn ladian ne ọ re. Eh, sister. Sister. Amẹdẹ, vbe ọ ye na? Pastor. Owa. Ni wa ma mẹ ba ẹre. Okay. So tell me. What's it? No. Edian o. Edian de ma, ọ wẹ o. Ọ sa wẹ. Kọ. Yes. Ọtẹn mwẹ gha gu mwẹ guan. Ọ gu mwẹ guan, vbe ya fẹfẹ ne ọ sunu. I ma hate wẹ. Ẹ tie tie wẹ yeye. Deghẹ ọtẹn mwẹ na, I ya gu ọmwa ku yeye. Emwi hia fẹfẹ ne ọ ru nọ kẹdẹ ra dee, evbare o, igho o, afianma ẹrọ, sokpan nọ, la wowo. Ẹ take advantage of it. Oh, mẹ vbe gbọn vberriọ. You are a very nice person. But ẹ te khian vbe tian gbe mwẹ, sokpan nọ, I vbe disappoint uwa. Ọ ma do kha vberriọ ni, afianma ẹrọ. De ni ile evbare ni ma koko re. Ah, wẹ sẹ. Tota I dee. Ya wa ye. Eo, vbọ sunu na? Mẹ tọn igho ye uwu otọ, emwa do gha yo olu vba. Ẹn? Agbọn ya hẹn vbe ẹvbo na vbe I ye obọ mwẹ kun igho, ọ te erha vbe afẹfẹ, I khian ne ya. Sokpan, I ma ni ye lu igho, I ọ ya mwẹ rhie ẹre. De ọmwa ne ọ ma din sẹrriọ ne ọ khian igho ba si mu iwe na, ọ do gha sọlọ mwẹ igho rhie. Sẹghẹrẹghẹrẹ. Mẹ ma ya khu ẹvbo nẹ. Ma, irẹn vbe gha ru. Irẹn vbe gha ru. Akoko ne ọ ga, wa gbe kan mẹ ẹvbo na. Ẹdọkpa dọkpa, wa gha fi obọ ye uwẹ ne iran gan. Ovbi ọkhan na do to ẹre dẹrẹ ni. Ovbi ọkhan ni ebe sa. Family ni wa ko te sister capital ni je. Ah, bẹ́ẹ̀. Ivie. Vbọ sunu? Awa vbọ sunu, will you keep quiet? Ẹghẹ ne mẹ ghi wa ne uwa rrie vbe na, gu mẹ ye kpa. Brother, odẹ koko ne uwẹ ghi ma rre ni, egbe mẹ ma dẹ mu ni ma jo. Will you keep quiet? Egbe wẹ ma mu ne uwa jo. Wọ vbọ na yi? My friend, brother, be after me. My friend. Awo egbe ma wu gi ni a khian. Mẹ gi uwa wa wẹ this thing. Baba ya ghẹ na viọ rre vbe ẹdẹrriọ, ọ ni vbe fo nẹ ya. Vbọ sunu? Dẹkẹmwi. Ah? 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 Niẹnvbo. Niẹnvbo. Vbọ sunu? Gbe mẹ. Akoko. Gbe mẹ. Ọbẹ, I tae, I na vbe dẹ ne dẹ ne otọ ya mu yo nọ nẹ. Lao, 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 lao. Ugo te vbe otọ. Ọna ni ma wẹ, wa, ọ do a duẹ ke oze na, wa khian yọ ba si mu yi we. Eo, wa i mẹ ẹvbo na, I rra ma, I du ọmwa yi. I ma gi iran. I ma gi iran. Emwi ne obọ mwẹ gbe, ẹ unu mwẹ hẹ. Otọ ne erha mwẹ mẹ fẹfẹfẹ ẹvbo na, I vbe ko mu eni ya khian, da igho ne ọ rrọọ, I khian ya ru ọma ẹsẹ, I na fi otọ nọ emwa na. I gha rre, I do rhie igho ba igho, I gha sẹ emwa, a wi ovbọ. I na i gu ima ẹbọ ọkpa yan eni igho ọghe ọgba si nu ẹdẹ, ọ vbe ọbo ne ẹmwẹ okioya, ẹ ọbo. Uwa te wa lọ efe. Lahọ, lahọ. Ma, ya sa, ya. Ibiẹka, akoko wa ya ko, akoko. Uwa wẹ ni sẹ vbe ẹbo, a ke tẹ emwi igho ne ọ rrọọ, u ka zẹ iyo nẹ vbene ọ muọn na, iran kpaegbe otọ rre. Deghẹ ke ma fẹ dẹ ne okhan, ọ fian. Lahọ, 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 lahọ. Lahọ, lahọ, lahọ. Lahọ. Ya sa, ya sa, ne ọ te mwẹ kpaegbe. Wa sa. Uga, ẹi bonu ghẹ a sa, uwẹ te ne viọ mwẹ igho ye egbe nọ hẹ. Ọkpa ne eva nọ, ne ọ i sọn egbe, ọre ne ọ mu na khian kpaegbe otọ na rre. Lahọ, lahọ. Ẹ nọ. Lahọ, lahọ. Na ka do gha nẹ vbọ. Uwa ọre ọmọ na kpaegbe otọ na rre, a ke do a tie igho ne uwa re dilo mwẹ viọ. Wa ya mu egue ne ọ ma rẹn okhuo, wa ya mu rre. Hey! Ne ọ deba, wa ya mu asẹsẹ ọkpa ne ọ ye mu ọ, iyọ ọkhọ yi, igba ni, wa ya mu rre. Ne ọ gie eha, ne ọ gie eha, wa ya gualọ ẹdu ne ọ rhie eha, wa ya gualọ rre. Erriọ, ọmọ na, ọ fi wa gie oyi. Ya gualọ, ya gualọ, ya gualọ. A wa iduọ na nẹ, a ke do a si oka igho ne uwa dilo mwẹ viọ. O ma, no, wa họn. No, gba wa ya. Ọ fian gun. Giakpa. La mu gba de. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wa do wa ẹmwa. Amẹ dere rọba. I ma miẹn uhunmwu do sa mẹ. Ọ wa khian owu kule ẹvbo ye ẹvbo. Arowa vbe dia yi. Arowa o. Amẹdẹ. Iyamu. Bọ wa. Vbọ khian? Mẹ wa go evbo rre owa. Egbe wa wo vbe nene evbu mẹ gualọ khian na, a mẹ rre erọba. Erọba ka. Ha? Mẹ ya la. I ma eke ne ọ la o, wa zozo lele ẹvbo ya khian. Ọmọ na, e te gu ẹ a sẹ nene amẹ na. I wa gu mwẹ sare. Uwẹ sẹ, la, Iyamu, ọ mwẹ mi te oni nọ wẹ. Ya ye mwẹ. Ẹ o, ẹ ma rẹ vberriọ. Osamẹdẹ, ọ do khama mwẹ wẹẹ, emwi hia fẹfẹ ne u ta vbene uwẹ ne iran ya khu ẹre obọ ni ghẹ, iran ne na hin nene, wẹ ọ ghi nọ. Osamẹdẹ, ne Osamẹdẹ nọ sẹ uwẹ. Erriọ khama mwẹ. Levba sẹ evba, ọ vbe tama mwẹ sẹ vberriọ ni wẹẹ, emwi ne ọ ya wẹ rrie ẹvbo na wẹẹ, ne u do gha mu ibiẹka giẹgiẹ ghẹ buẹbuẹ. Erriọ khama mwẹ, ọ wu vbe khama irẹn sẹ vberriọ ni wẹẹ, ne uwa vbe irẹn gha gba khian. Ne uwa friend irẹn. Ọ yan Osamẹdẹ. Osamẹdẹ ne ọ gha ye egbe gualọ imẹ. Vbe Osamẹdẹ nọ ye egbe gualọ wẹ? Ọ bu mwẹ rre na, wẹ wẹ erriọ irẹn like mwẹ, irẹn o ni ma wẹ gba khian na. Ẹ gu mwẹ ru. Ẹ o, ẹ tama mwẹ vberriọ ni. Osamẹdẹ wu wẹ na, wẹ ọ ne uwẹ a mu irẹn buẹbuẹ. Ọ wẹ rhunmwuda irẹn ma kue nọ, irẹn na wẹ rhugba irẹn kue. Ọ wu na ye obọ gbe wẹ ma irẹn sẹ vberriọ wẹ, ẹ, dọ ma kue, evbu rre evba ni, ovbu a gha mu ẹn nu, anytime ne I ya gualọ, ọ gha bu ẹre, ọ do gha yan ye wẹ. Ọni mẹ. Erriọ khae. Osa gu ẹmwẹ ọmọ oghe o. Wa rre o, ọ vbe ọta. I ma kpa ẹn ba uwẹ na. Iyamu, wẹ yayi ẹmwata. Wa ka. Ọna oghe ne uwẹ ta na nian. Mẹ a vbe ma vbe to oghe ma wẹ. Oghe nọ ẹzẹ yọ ẹre. Ọ ma de rhunmwuda enọ imẹ guan vbọ nọ, nọ na concern ọtẹn mẹ wẹ, wẹ mu ọtẹn mẹ, ọtẹn mẹ rre usun emwa ne uwẹ mu buẹbuẹ, ọ yi mẹ. Wẹ ghẹ vbe ghọ, imẹ vbe rhie vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe. Yes. Ọ ma, ọ ma. Amwẹ ne ọ tọmọ te iye Osamẹdẹ. Ọ ma, no problem. Gu mwẹ a sare, wẹ sẹ. A khian. Wẹ sẹ. Ma. Osamẹdẹ, udo. Udo Osamẹdẹ. Ọ ta piapia. Emwi ne kherhe, ugbẹkun, erha ima ya gu ni na wa kọkẹ na wa rhie ye obọ. I na ye vbe rhie 1000 ba, I na wẹ ne ọ ya da ayọn. Ne ọ miẹn na rẹn ghi yọ ni ya sẹ ẹyin. Hey! Eni iran wẹ eso vbe ye, wẹ eso, iran ya ye uwu ehinmian, wẹ ne ọ rhie iran la owa ne ọ bọnmwẹ iran ẹre, a wẹ te iran ma sa. Mẹ, vbene I ye, I danmwẹ o, God forbid. Na wa o, sẹtin tie ẹbọ ne emwa vberriọ rhunmwuda Osanobua kpa vbe emwi ne iran o, Osanobua, a wan vberriọ mẹ je o. Egbe vberriọ ne Osanobua wa punish ẹre. A tie ẹbọ, ọ ma emwi ne ọ vbe wẹ, ọ ma emwi ne ọ vbe mu mwẹ obọ. Sokpan nọ, ija emwi ya ye uwe asaja. Iran te wa oghe ẹmwẹ a do bolu ẹre otọ, sokpan nọ, a wa. I ma kue o. De ọtẹn mwẹ ne imẹ mu arriẹ ẹvbo ebo na, ne ọ ma sẹtin sa mwẹ ẹse. Kpo ikan mwẹ, igue na kẹkẹ mẹ ya dia. Ọ kẹkẹ ya mwẹ ke na na hin imoto nẹ vbe Eko. Vbene Festac wa je, avbe a je gulẹ ya hin imoto. But then, again. Iyamu. Sister. Vbene uwa wa rre emwa na, wọn ta ni, ọni nẹ Osamẹdẹ. Ah, ah. Ọ wẹ ne uwa khian to asọn. Ẹ o, ẹ o. Ima wa. Vbene iran na rre emwa na, ọni mẹ na nọ ta ni. Iya, ma vbe wa khian vbe guan ide, iya mu ọtẹn vbe a rre emwa. Ah, ah, iya, ẹ, wọ sẹ vberriọ. Ẹ o, ẹ o, vbene mẹ ya gualọ na. Ọmọ ta ni ọni nọ wẹ Osamẹdẹ. Ah, ne ọ do ya vbe ya gẹgẹ ẹmwẹ oghe ne ọ khian ku ma wa do sẹtin vbe. Ma te oghe vbe ẹgbẹ o, a i sẹtin wẹ ọke. Vbene u rhirhi ta hẹ. Samẹdẹ, u ma tama mwẹ vbe asọkpa wẹẹ, Iyamu, ọmọ ọtẹn mwẹ buẹbuẹ vbe owa ghẹ. Levba sẹ evba, u vbe khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, evba hia ni ma mwẹ vbe owa. Wẹẹ, evbu, ọ pake ya gie Iyamu. Ne ọ wẹ ọta nẹ nian, wa wẹ. Ẹ o, ẹ Iyamu ne a gha ta na, Iyamu ne gha ta, ma zobọ sẹ vbene a na ni vbe mwẹ tu. Vbe ọ na ta na yi, ọmwa ne uwẹ wa gie fo fẹfẹfẹ wẹ, ne iran vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe gba mu obọ ye mu obọ rre, ẹ i re nọ. Samẹdẹ. Samẹdẹ, wẹ na bu Amẹdẹ a do khama ghi mẹ mu ọtiọnrẹn ya gha. Eh? Ẹ o. U na mẹ mu ọtiọnrẹn ya gha, u na ya khama wẹ mẹ ne Iyamu, mẹ wẹ ne ima eva gba egba khian. Ọ ma mu wẹ. Ma wẹ. Ah, ah. Eh? Ẹ o, ọ wẹ egbe gualọ imẹ. Ọ wẹ gha ye egbe gualọ imẹ. Okay. Emwi ne I ru nọ, iran na wẹ ne I gualọ okpia ni ghe a de te. Hey! Sister, ghe a gu egbe. Uwẹ sẹ tẹ mwẹ. Emwi ya na tọlọ, ẹ ru ye fun ẹ, u je ta lọ, u je mu ya ta. Ọ khian te vbe asọn a da mwẹ, sokpan ne ọ ghi tie mwẹ sister na dẹgbe avbe ọmwa ni. Ọ sẹ tẹ, ẹ i vbe miẹn arhuọn ọkpa nọ. Ọmọ, wa ye kho gbọ, wa, degbe ọmwa ne uwẹ khin. Eh? Egbe ne muẹn. U ta vbe dia, u ta vbe dia, u ta vbe dia. Emwa ọkpa ma ta le vba sẹ. Sister, mẹ ma tama uwẹ. I ma tama uwẹ gha wẹ ọse nọ khin. Ọ wẹ ne I ọghọ mwẹ vbe odọ. Do bẹghe nẹ. I, ọse ne uwa ti kọ ma fi rre. Ẹdẹ ti ghi gbọ tẹn mwẹ wa vbo. I, ẹre je a? Enu gbẹgbẹ, u gbẹgbẹ ma vbe wẹ. Imagine. Samẹdẹ. Agbẹkun ivbe vbo, a ma ja ni rre. Ọgbẹkun. Ọgbẹkun, erriọ wẹ ne irẹn mu ẹre, erriọ irẹn ma mu ẹre nẹ, erriọ ugbẹkun wẹ ne irẹn ya rhie igho gie irẹn, ọ na gha ku irẹn rre ra lele. Mẹ miẹn wẹ wẹ egbe wu ugbẹkun ọ mu wẹ piẹn. Ah, ah, wẹ rhie arre na nian. Ọ ma sẹ na. Mẹ ọ ghi ma eva. Ha? Kpakpe na ye wa ru gie kua mu wẹ, a wa lala wa o. Ọ ye rre evba. Wẹ ku ẹghẹ okhuo khin. U ta obọ ẹdẹ, u ta obọ ẹdẹ, wa miẹn odọ ẹ. Eh? Ẹ gha ta lọ, mi na miẹn ọdọ nọ kha rrie wẹ ye owa. Ta lọ gbe. Wẹ mẹ rhie okhuo, vbene ọ na mwẹ ghi to ghe na, ẹ wa. Agiaga. Oh dear. Osamẹdẹ je a? Ẹ ma tama wẹ. Osamẹdẹ, ọ miẹn nẹ a. Ọse wẹ wa mu khian. Ai, ọse. A gha ya ọkpa hu wa eva. Ayo na zọ se na, ayo na zọ se ẹ. Ẹ ma ghi rhie oje, a ta nunu yan. Iye a. Samẹdẹ vbe dian, Samẹdẹ vbe dian, Samẹdẹ, ah. Osa wẹ sẹ ọ ma ti ku ẹ, Ibrahim mu vbe egbe mwẹ. Fa ọ nọ te mu egbe. Hey. Sa wẹ sẹ o, kiri ọ de. Ọna wa sẹ ọgua, a lu ẹwe. Ọna wa sẹ ọgua, ọ gha ẹvbo nọ, ọ ura, ọ wẹ wa, ọ ya. Irọn mẹ ya do, ya do. Na ya tọ. Ah. Ewu. Amẹdẹ. Ibrahim, wẹ na hin? Yeah, mẹ nọ. Sister, sister, mi na zia, un, eji. Ẹ, mi na, mẹ nọ ya mu. Wẹ ya sunu? It's a long story. They not, okay. Erriọ gha nọ, you get, so, I wa disguise, I ma pọ. I ho ne I gele rẹn de ma ye rrọọ ne ọ ma giẹgiẹ ọmwa na gbe. You get? Because for the less privilege, I ho ne I rẹn de ma ye rrọọ ne ọ ye mwẹ yan vbe orhiọn. Yes. So, ọ ya mwẹ wẹ, ẹ ti pọ. This is just one of my cars. Are you serious? Of course. Hey, ha? I don't live here, I live in the city. Iye mwẹ. So, brother, u ya, enu ni mẹ ti wẹ, I wa si igho ne rre a vbe do, I wa di igue do a sokpan. Yeah. I just, you know, thank God, eni wẹ ba ye mi toto. Ẹ o, ne imẹ wa ta vbọ na. Wẹ wa mwẹ igho rere vbe do, u na didian. Levba sẹ evba, avbe ukpọn ne uwẹ gha yọ vbe nene ikpe na, ọ ma khẹ ọmwa ne ọ susẹ. Yeye. Ye susẹ. I tama wẹ nẹ, de ne I gu wẹ gha lọ. Aje, ewu. Brother. Ọ ka ta ẹvbo ẹghẹ ne ghẹ wo nu je school and you want to read medical doctor. Ya mu ẹsẹ, I will sponsor you through it. Because I know the stress she went through because of me. And you know, you going out to this, yeah, all the insult and everything she went through. So I always say, yeah, so I will make sure you lack of nothing. So I say, my brother. Okay, I'm here the way, no. Eni ka khama wẹ, orhiọn ẹre, I ye mu ẹsẹ o. I get, I ye kakabọ wẹ wẹ. Oh, eh? Ya, ya, no la wo wo. Ne I rhie ẹghẹ ne imẹ, I ho ne I rhie wẹ ye owa zẹ vbe. Ọ kue ne brother yi mia, ọ hẹ ka ro na, ọ hẹ ka ro na. Baba mi se wa ra gbọ ne a do bẹghe ivbi yan. Ee, ma bẹghe. Mo ma yi mi. Ọ hẹ ka ro na, ọ ya fọn fọn. Brother fọn, brother fọn. Let me get a hug from you guys at least. But I was a man in the eye, no. Mẹ dede, mẹ dede. Ewu, sister, I ka bọ kpọnmwẹ ruẹ kakabọ, rhunmwuda erhunmwu ne wa vbe ya kakabọ. Ne evba sẹ evba, mẹ ma vbe ye egbe emwa ne imẹ igho, iran i vbe rẹn obọ yalo ni san. Iran dia ẹvbo ẹrrẹ, iran do a rinmwian evbare. Egbe wẹ mẹ, sister. Imẹ miẹn egbe, imẹ miẹn ẹdẹ ne iran rhie agbọn yi mẹ. Sister, ọ na ma wẹ, ọ ma mẹ wẹ mẹ igho. Ọ khẹke ne ima mwẹ ekhọe ne ọ ma da ẹre. Rhunmwuda, ẹdẹ ne ọ gbe vbe akhuẹ, ẹ a ma mẹ emwi ne akhuẹ a biẹ. Ehe. Ah, Osa wẹ sẹ. Mẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua ọghe ẹse ne ima ru. Ọ ma ẹse ima vbe ru ẹse ne ọ ma nọ ẹse. Ghẹ nian na. Emwi ya nu tu ghẹ. Erha uhian je school, erha uhian je school. Ghẹ nian. E doctor. E doctor. E doctor. Osanobua. I de te ẹmwẹ ni zọlọ, ọ sẹtin kpa wẹ. Vbe aro yi? Mudia, iran wẹ ya mu ghẹ. E girlfriend ya obọ nọ vbe do ghẹ, te ọ rhie do, ọ rhie dia do disguise. U ghi rhie do ya wẹ doctor. U ma ghi via ye ọghọghọ rria. Hey, gasa. Ah, ah. Ah, ah, ogie ọmọ gie ogho wa ivbe ya via. Ah, ah. Miẹdẹ, Ewu, I wa ku imẹ yi ba ẹre. Ọ wa o. Unu gha ẹre vbe ta vbe emwa na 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 wa kẹ gbe sẹ ọmwa rhie oko wa ya khuiro. A miẹn emwi ne mu uwa ru. Udo wa i ku enu big man nọ khian rhie wẹ ye owa. Gba ma wa vbe viọ uwa rrie, de na ke jẹ do. Ẹ igho bi mẹmẹ ya mu ọmwa rrie ẹvbo ebo. Vbe a ye vbe ru sẹ. Vbe a la wa khuiro, ọni mẹ dẹdẹ, ọ mẹ finish SS3, ọ wẹ irẹn khian wẹ doctor. Wa zọ ya wẹ doctor nọ wa bọ sọ vbe do. Wa zua khuiro, wa wu yi. A wu dọ.